Turabaramukije. Twashaka tubamenyeshe yuko twatanguje YouTube nshasha, YouTube channel yitwa Ireresi Inkuru Inyandiko. Kuri iyi YouTube nshasha tuzorimburira hamwe ibintu usanga biri mu mareresi, ibyo usanga biri mu nyandiko canke mu nkuru zikwirakwira kw'isi yose. Iyi YouTube izodufasha kugira ngo biciye mu mareresi ntohoza amakuru, ayo dukunda kwita les documentaires, dushobore gutahura ukungene mw'isi ibintu usanga bimeze, kuko kenshi mwene ayo mareresi ntohoza amakuru arashoboye kugufasha kugira ngo ushobore kumenya uko ibintu mw'isi biriko biragenda. Mbega wari uzi yuko amwe muri mwene ayo mareresi ntohoza amakuru bishika ugasanga arabuzwa kugira ngo ntashobore gukorwa, hanyuma ngo aherahezwe, kubera yuko aba ashaka gushira ukuri kanaka ahagaragara? Abantu nabo kenshi hari igihe bataba bashaka yuko mwene uko kuri kuja hanze. Mwene izo reresi rero dushoboye kuzironka, tuzozibashirira mu Kirundi kugira ngo mwumve ico zishobora kuba zitekeye n'ico zishobora kudufasha. Inyandiko nazo nyene ni ubundi buryo abantu bakoresha kugira ngo bashobore kugeza amakuru kuri benshi. Muri mwe n'izo nyandiko, vyaba ari mu binyamakuru canke mu bitabo, mu madictionnaire no mu bindi bintu bimeze mwe nuko, usanga harimwo amakuru atandukanye umuntu ashobora kwikorako akamenya ukungene ibintu biri muri ino si biriko biragenda. Muri mwe n'izo nyandiko rero turashoboye kuhakura amakuru menshi cyane yoshobora kudufasha kugira ngo dushobore kurushiriza kumenya ibiriko birabera muri ino si. Tutibagiye rero inkuru. Inkuru nazo usanga ziri mu kibano, usanga ziri mu bantu. Urashoboye kuvyuka mbere ugasanga mugenzi wawe arafise agakuru utaruzi. Kano gakuru ugasanga karashoboye kugufasha. Inkuru zindi nazo usanga zanditswe kuri internet no ku zindi mbuga usanga zihari kugira ngo zishobore kuguma zimenyesha amakuru abantu. Rero aho hose tuzoshobora gusanga inkuru tuzoyibazanira, yaba ari mu nyandiko canke inkuru isanzwe canke naho mw'ireresi. Mukwiye kwitega rero yuko kuri izi tatu, ireresi, inkuru, inyandiko, ko muzokwama mwaronse ibiganiro. Mwebwe tubatumiriye gusa kwiyandikisha, mugire subscribe kugira ngo mugume mukurikirana ibiganiro tuzoguma tubashirirako. Kandi uko tuzobananye dutera imbere kugira ngo turushize kugira umugwi munini w'abadukurikirana, niko ibiganiro bizorushiriza kuba ivyungura, ivyubaka n'ibiri budufasha kugira ngo dushobore gushika ku ntumbero twihaye. Kuri izi tatu, ni ukuvuga ireresi, inkuru, inyandiko, tubatumiye kuguma mwaje kuraba ibiganiro mwiyandikishije, muguma mwandika hasi ivyiyumviro vyanyu mu macommentaire kugira ngo turushirize kungurana ivyiyumviro. Ni kuri izi tatu: ireresi, inkuru, inyandiko.